Thosaigh gan tionscail seo in áiríre 5 bliain dé go hen, agus in ionad na siúlóide úntaach atá seo inniu ní raibh ann ach talún fluc gan bha, gan rá, agus le cearr ó ólí na háite Rory Harrington agus rointína eile na háite freisin a bhí simachá I bheabhsú na háite tháinig ahrú díg ar níg. Agus tháinig siad chuig na fermóiriacha sa gleann, tá cuigur fermóiriacha ina gcónacha sa gleann seo, agus conic an tólaí agus rointína na féidiríochtaí a bhí ansá, agus bhí na fermóiriacha réig chun carú lo. I dús bara glanna an ann, bhí sé clúdathe le sceacha agus fialaí agus mar sinnde, agus cura bogaigh isteach ar an taobh dheist an ann, agus tuis go raibh fuaráin ag teach le fáin an a rinne na fermóiriacha ansá lochanna den na fuaráin sin, agus is an sin a higamar go raibh rud éigean speisialta going, agus an sin bhar tíomar ar an siúlóid seo. Tommy, do she's in Chingadi and Valley Walk. Oh yeah. Well, sin an Kirkle Cora sa Laurlan I Travúr, agus déana míad roint activity imachtaí as Gaeilge. Agus inniu Tommy de dul ar siúlóid ar an Valley Park an seo I Dúnaile chun de Fortláiriga, ach bína lán rudí le déanamh a gcuin. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it... Well, an príomhrud an príomhcúis go bhfuil daoine ann ná deis an Gaeilge úsáid, sin an príomhrud. Ach, nuair atá imachtaí mar ar siúl, búlann tú le do cóide, agus búlann tú le daoine nua gach uair taon tú amach. Agus cumála sin tá sé go deas feith amach faoin air I náit ionach mar seo. Well, bhí roint Gaeilge gom, ach nuair a thosnaigh nééis sa grúpa seo tháinig feabhas an bhór air, agus tá taobh sóisialta ag bhaint leis chun lá. Búlann tú le daoine uair sa seachtain agus cleachtaí míad ar chuid Gaeilge. So tá mána sásta leis. Tá sé anna sa fad, rih an lá neomh ní raibh is agam greibh sé ann fiú, so is rud úntaach a bheith going cógarad an chathair freisin, so tá sé áisiúil domsa agus an madra freisin, so tá sé buin tanamh as tána chuid bolla hartlan aráid, so blahanna chun má, ach ní mór an simig an madras na blahanna is óca, So that's galore. Is siúlóid 2 kilovéidir ó Húscadeire agus cean glín sé Stradbhaile Dúnaile leis an forach den caiisleánnacha ag deire na siúlóide. Agus cumála sin tá 6 difriúla species ansá, tá ealaí agus pleandaí agus sé an taobh smótá going ná an talabháin. Is áid síntach úsáid mé gach lá bhfuil nuair a bhíonn na léithanta fada, agus ag an deire seachtaine bhíonn sé plódathe le daoine. Daoine ón áit agus tagan daoine ó Travór, Portláiriga agus áitina mar sin chun é úsáid. Mar echan tú tá sé go híntach, tá muintre na háite na fermóirí áitiúil, tháinig siad le chéile agus d'eagraigh siad an rud ar fad, fuair siad muoinú ó Watford Leadership, agus cumadann siad an áit. Tá siad an seo gach deire seachtaine ag tochailt agus ag gearra féras sa saora agus just ag cumad an áit, agus ní réon bhrúscar ar an áit, siúla misé go rialta agus níach mé riamh brúscar, so is breada muintre na háite agus cumadann siad ag lean.
Buin na lán daoine cé úsáid cé as ná idir óg agus éiste go háirithe buine na cé muintear an phobal sáin ceantar seo úsáidas. Tuis go bhfuil cé an cosán deas chorm. Is féidir le gach duine úsáid daoine le mucumas agus daoine le cathaoircecha ar roithí agus mar sin de. Gan takeíochtta cé ó muinte na háite cé ní bheith éon rud mar seo i bing agus is támuid fear bhródú las an áitis áit fearáling é.